Dom Virgílio hato'o agradese ba parte hotu ne'ebé kontribui ona iha prosesu Amu Maubere nia falesimentu. Liuliu ba sarani sira iha Parókia Becora, inklui família saudozu Amu Domingos Maubere nian, hahú husi moras to'o ohin loron. Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, liuhusi ninia reprezentante Padre Jovito Rego de Jesus, iha misa agradesimentu ba saudozu Amu Maubere nia ai-funan midar, sábadu loron 7 fulan Juñu tinan 2025, iha Igreja Sagrado Coração de Jesus Becora, Dili. Di'ak, tanba ne'e hodi Arkidioseze nia naran, hakarak agradese ba amu administradór, vigáriu sira, kolaboradór sira hotu, no sarani tomak Parókia Becora ne'ebé ho entuziazmu, relijiozu, relijioza sira iha área ida-ne'e nian ne'ebé partisipa, kolabora no koopera, buat hotu-hotu la'o kapás tebetebes, hahú husi ninia isin-mate tau iha ne'e, velada hirak ne'e, ba to'o iha hakoi no to'o ohin. Parokianu sira sei hanoin nafatin sira-nia pároku, no sira ninia dedikasaun, sira-nia entuziazmu, ida-ne'e halo ita hanoin katak vale a pena sai amu lulik. Segundu, agradese ba família. Família tomak Amu Do nian. Maibé liuliu ida, Agustinha, ne'ebé akompaña Amu iha Amu ninia frajilidade tomak, sai tama, sai tama, iha Timor ba Malaysia, nia maka akompaña iha ne'ebá. Obrigadu barak, Atina. Obrigadu ba Dona Mena. Obrigadu ba Señór Agostinho, Letêncio no Señór Agostinho, família tomak. Ha'u la temi imi hotu-hotu, maibé imi hotu-hotu ne'ebé durante ne'e hadomi Amu Do. Amu Do fó tiha ona ba uma-kreda, maibé imi ninia laran manas tuir nafatin Amu Do, hakarak apoia nia, suporta nia iha liuliu iha tempu frájil, família. Obrigadu barak. I terseiru, Semináriu Propedêutiku Ailok Laran. Ne'ebé prepara buat hotu-hotu iha Ailok Laran, Amu Miguel, Amu Pedro Noronha ho ninia ekipa tomak, seminarista sira, ne'ebé apoia hodi hala'o funerál ida-ne'e didi'ak tebetebes iha ne'ebá. Ba imi ninia laran di'ak, ha'u hein katak Amu Do nia haksolok iha lalehan, nia gaudete no exultate iha lalehan ne'e, halo nia bensaun ne'e suli mai ita hotu-hotu, atu imi baruk ne'ebé loron ida sai amu lulik karik, sai tuir Amu Do. Enkuantu Amu Administradór Parókia Becora, Bernardo Paiva, hato'o agradese mós ba instituisaun seguransa PNTL ho F-FDTL, ne'ebé tau ona orden seguransa iha resintu igreja, ba família Amu Maubere nia apoiu, sarani Parókia Becora tomak, no ba parte hotu. Membru F-FDTL, Amu Rui ho Komandante Tomás, ne'ebé servisu maka'as tebes. Agradese mós ba polísia, Komandu PNTL, ne'ebé ho servisu tomak, ho ekipa tránzitu tomak, ne'ebé tau orden, seguransa iha resintu Parókia Becora nian. Ba ema hotu-hotu, família tomak, liuliu ba Amu Do ninian, ne'ebé durante ne'e apoiu maka'as, komisaun organizadora, no mós ba ema hotu-hotu, parokianus husi 24 bairrus ninian, katekista sira, opa-mean sira, grupu kategoriál parókia ninian ne'ebé durante ne'e servisu maka'as tebes, hahú kedas iha loron Amu Do nian momentu kuandu mate to'o ohin, to'o iha semana rua ne'e ita hamutuk iha ne'e, sira hamutuk ho sira-nia servisu, sakrifísiu tomak, agradese wa'in ba ita-boot sira hotu. No ikus liu, se karik durante ne'e, iha ita-nia servisu komunikasaun sira, buat ruma la'o ladún di'ak karik, ami husu deskulpa i husu nafatin perdaun ba ita-boot sira. No ikus liu, ba buat hotu ne'ebé ita halo ne'e tanba ita hakarak hatudu ita-nia domin ba Amu Do, ne'ebé durante ne'e nia sempre ko'alia, imi sempre hamutuk, hanoin imi-nia nasaun, hanoin imi-nia rain, no mós hanoin ba imi-nia kreda. Ne'e duni. Portantu, iha loron 14 fulan Jullu tinan ne'e, Dom Virgílio sei eleva Amu Bernardo Paiva sai Amu Parókia Becora, hodi troka Amu Maubere ne'ebé matebian ona. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.